Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Voz di Bonaire, 94.7. Awe tardi nos te atrobe ku nos programa Kombersando ku Emma i nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi biaha, esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I e programa aki ta riba tur djamar seis or pa shete or i nos ta keda presenta pa su patrosinadó nos trea Between Two Buns i tambe Jaime's antes Boutique Vita. Awe tardi den nos programa nos tin un Persona rinconera di puro puro sepa rinconero di puro sepa y nos ke laga e mes introduci su mes nos tin señora. Elba Mercera, rinconero di pura sepa, sali for di e bario di Rincon. Den pabou. Den pabou seru di diabel. Awor el a bira seru di flor. Sí, bon bini Elba. Danki Emma, danki na bo oyentenan, radio escuchanan, televidentenan tur. Sí Elba, mi ta contento cu nos por conversa pasobra mi conoce Elba di mucha, pero ultimamente manera nos programa ta pa promove nos hendenan cu ta den farandula y prome cu Elba yega na esey mi kier a sera conoci laga e oyentenan sera conoci mas cu Elba den di bo hubentud. Conta nos algo di bo hubentud. Wel mi hubentud, ki mi por bisa di mi hubentud? Mi hubentud mi a pase na Boneiru, Rincon, mi tabata forma parti den Koor Santa Cecilia, Tambe mi tabata den grupo di karnaval hopi aña pa den den grupo di karnaval di Amelia, difuntu Amelia. Despues Amelia fayesé, nos mes ku Ana Nicolas ta lanta un grupo, tambe nos a keda hopi aña den dje. Kiko mas mi ta den dje promé ku mi a bai? Kiko mas Elba sa hasi? Elba yei kanta? Sí, Of hasi sport. Hasi sport den e team i bala. Antes e tabata yama korfbal Real Rincon. Ok. Tambe mi a hunga sport, mi a hunga korfbal un tempu den e team i bala di Real Rincon. Anto e temporada, ki temporada Elba a bai Hulanda? Den 2000 ei? 2000, 2000 mi a bai. Pero prome ku mi a bai 2000, mi a bai Hulanda ocho aña. Tur aña mi ta bai mira mi yu fakansi. Sí. Tempu ei ta tin kuenta i un a mi ta un a seka defuntu Katan. Anto mi mester kue e sam den fakansi pa mi por bai Hulanda. Ah, Asina mi ta sí. ku mi ta paga mi ticket pa mi por a bai Hulanda. Nuebe ora a yega di nuebe bia mi di awe ku mi bai, mi ta bai pa keda mi no ta bin mas. Mi a keda, anto Chio si no ta ke Bai, anto e ora mi mester a bin bek bin busk'é, anto ora nos a keda te awoki. Sí, aha, anto e yu, awor aki e yu a bira grandi tambe te ku la kasa. Kuantu nietu bo tin? Dos nietu. Dos nietu. Dos nietu, mas ta chuchu mes, ta nan tin mi awoki na na Boneiru. Awoki ta e nietunan bo ta bin kada biaha. Sí, mi ta ya, mi ta bin bek, kada sí, biaha, sí. anto fuera esei tambe a meskos ku mi tabata un asam akinan, mi a keda un asam. Semper di mi bida na Hulanda tambe, na moda ku mi por spaar, buta esei un banda, pa esaki mi ta bisa ta pa mi tickets. Si na mi ta bisa mi ta tur hende ta mira mi bai bin bai bin, nan no ta pensa ta pa ki mi ta bai bin ta paso mi ta spaar ku mi por yega. So si bo spaar bo por yega. Ay, bèrdat, esei ta bon pa nos esun hóbennan ku ke biaha. Si, gewoon a sigui un amistad mañana. Ta pa tur e hobennan ku ta skucha. Un saludos pa Glenn. Glenn ku bo ta manera inseparable. Sí. Glenn, un saludo tambe pa bo. Sí, Elba, e ora ku nos tende di tur e aktividatnan aya na Hulanda, anto nos ta bisa mira kon nos bonerianonan unda ku nan bai nan ta marka pouta. Anto Rinconero tambe no. Awor Elba 2000 prome cu bo a haci e Rincolanda ey, e e fundacion Rincolanda, na Boneiru di mes por lo mester a papia cu Broertje Janga. Sí, mi a papia cu Broertje, paso temporada cu Broertje a cuminsa mi por cora bon cla. Einan, huntu ku mi primanan, ku mi aktu primanan, nos tur riba stupi na di defuntu Tina, mi tanta, einan dia di Rincon a nase, einan. Nos a kere kiko ta un wega luga, mira ku el a bira wu. Brucha a kuminsá, anto Emma, no hopi hende no sa, ora ku skol kaba, nos tur ta bai kamin ku nan traha Rancho Don Pedro einan, pa nan trae ku hèmber di Pie di piki piedra buta pa pa nan bin ene nan yega tardi pa nan bin traha pa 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 nan drecha e e rancho Don Pedro ei. P'esei mi sa fe principio ta con dia di Rincon a lanta. Anto di mes nos a yuda bruche tambe nos tur nos tur anto di mes sa cu Emma ta cora mi traha costeres na misa misa ta Berdad na mi si si misa e si. misa ta na mi encargo ami a haci fo'i A te Z na e misa ei. Manera. Tur e añanan ku mi a traha ku Australia tambe ta atendé ku e misa di Rincon dia di Rincon. Masha bon mes, hopi bon. Dushi tempu. E ora ei ke men ba hasi basta promé ku pasobra ta diesocho, diesnuebe ochenta i nuebe segun mi Ochen, si, a segun mi. kuminsá. Anto tur e tur e añanan ei Elba tabata Mi tabata envolví. yuda, si. Sí, sí. Promé nos a yuda te ora ku mi a bai Hulanda mi ta yuda ainda promé anto Mi ta kòrda bon kla e kanto krioyo ta tuma lugá einan na Rancho Don Pedro. Ta bèrdè. Anto mi ta kòrda kon nos ta awor ki tin yen premio ku yen ko e tempu ei ta den envelop nos a hinka sèn shen 75 sinkuenta pa kada tur ei mi ta kòrda tur e kos ei Sí, bon sí, bon huntu ku sua Difuntu Carmen, Difuntu tòg? Carmen Sí, sí Difuntu sí. Carmen Nico Margriet Molina nan aki. Mi ta kòrda bo sa ora bo ta papia ku e envelop Vera. ku sèn. Mi ta kòrda ora ku nos grupo presentá Dia di Rincon, Carmen ta pará na rant di e stage ei, Ey, bin, no bai, no bai. Kla ku su envelòp Kla pa ku su entregá envelòp pa mesora. entregá. Hopi bon mes e temporada ei tabata. Mi Ta mi kòrda. mes, dor ku nos tabata envolví, bo ta kòrda kon E tempu ei a bai, no? I ora ku Elba a bai ku e koi den mente na Hulanda, anto kon bo a hasi pa a bin ku e promé dia di Rincon ayanan? Paso tin un fundashon òf ta nòmber Rincolanda, kon ken a yuda bo ku tur esei? So ora ku mi a yega, manera mi a yega Hulanda, mi a kuminsá kana. Mi ta tin un aña na Hulanda. Ya di mes mi konosé Hulanda kaba. Mi sa tur kaminda kon mi mester kana, kiko mi tin ku hasi. Ora ku mi a yega, mi di, Awor ki mi ta bai hasi ka Eddie, paso mi sa ku Eddie tambe ta, nos tur ta den akinan na Rincon. Mi sa di Eddie kaba, anto rei mi a hasi ka Eddie. Eddie mi pensa ni dos bia, Eddie di ku mi bon, nos ta bai p'e. Anto mi a yama Bruche, mi a bisa Bruche ku mi ta kedando kla. Tur kos ta kana manera mester ta. Kosnan kana masha bon mes. Nos a bai buska Willem II Stadion pa nos a bot'é e promé aña. No ku ora nos ta kla ku tur kos ku bandanan anto e Magritte MDM, muchanan di Magritte, anto mi tambe ta tuma parti den nan, mi tambe ta toka ku nan e tempu ei na Hulanda. Mi ku Chio tur ta toka kanta, mi ta korista, nos ta kanta toka ku e ñetu ku e ku e subrina ku e yu di Magritte nai. Anto e ora ei mi di nos mes ta kanta, anto di mes mi ta den Sonantias e kor, anto nos di nos ta ta nechi pa bo habia ku un sano sakrifisio di misa. Anto nos a bin hasié einan ku e misa, anto plus ku e muchanan di Magritte, anto e mi buska e banda krioyonan ku ta tin na Hulanda dos, asina ei nos a kuminsá e aña ei. 2003. Pasobra ku ora mi a prepará tur kos pa nos kuminsá, un hende a bin bisa mi ku mi no por hasié pasobra Tico ta bezig ta hasi dia di Rincon na Hulanda. Mi di, Hè? Anto mi yama Eddie mesora, Eddie ku mi si e tambe a tende. Mi di, Awèl, Eddie, mihó nos leu mayo ku kinuma. Pa nos no bai stroba Tico. Pero nos a wanta, anto e mi di otro aña si nos a bin cuni. Anto e ora ei, di mes mi ta canta cu e den MDN di e muchanan di Margrita di nos a bai bai canta pa Tico yanan. Anto mi a punta Tico kico bo intencion ta. E di e no sa, el a bai purba, pero toch e no a bai, e no a sigui cuni. Anto asina e nos a sigui cuni. Anto ora ku mi a sigui kuné einan, anto mi di ku Eddie, Awel, awor ki ta kla pa nos ranka sali. Asina e nos a ranka sali, anto mi tabata tin e temporada ei tabata na Hulanda, Rubiska, Rubiska Wanga, Kesi Yanga, Ashanti Trinidad, Suki Miyu, Jane Anthony, Esther, anto ku Eddie, anto ku Kelvin. Kelvin, si. Asina ei nos a kuminsá. Nos a kumins'é asina ei, anto e nòmber a bin dor di nos a buska, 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 anto nos konopa, konopa pa wak kiko nos por saka for dje. Anto Rubisca a tin esun bon. Si. Rubisca, anto nos di hè, e ta nèt bon Rincolanda. Asina ei nos ta dal bai ku Rincolanda te fecha djawe. Aha, bunita nòmber si. Si. Sí, Elba, awor ora ku e promé, e promé, promé dia di Rincon, e tempu ento, dia di Rincon na Hulanda, boso a pensa pa mesora pa sigui kuné òf boso a bisa laga nos ban, ban purba awor aki, anto despues nos ta sigui? Kon e kon e koi a bai despues, e promé? Ami a pensa ku mi ta bai kumins'é pa sigui. Nos a sigui ku neso brucha di ku mi kumins'é, e ta yama mi Yeva, e di ku mi, Yeva, mi sa ku bo por. Si bo kumins'é, mira pa e sigui un de dianan e mi mes ta yega Hulanda, asina el a bisa mi. Anto p'esei mi a sigui kuné. El a yega e bin si? No, e no a yega e bin, bubuchi si. Emma, e koi no ta fásil. No, e no ta fásil. Mi ta mira e koi, mi ta hopi orguyoso di mi mes. Ku un hende di Rincon, ken por a pensa ku mi por a yega dje leu ei pa bai organisá un dia di Rincon ku tantu hende asina ei den ta bishitá? Enton, bo tin e kuantu e totalidat tabata e promé bia òf ta difísil pa bisa? E totalidat, e no ta e promé ku nos a hendenan ku nos a generá. E asistensia. E asistensia ta ongeveer kasi pa promé aña. E ta bai den kasi seishen piku hende e prome aña. Anto sin subsidie hè. Sin subsidie. Ku nos eigen forsa. Ami ku Eddy a hinka sèn den dje pa nos por a kuminsá. Ma si despues si a por a haña subsidio òf te ainda tin e strugglement ei? Te ainda tin e. Ratu ratu un ta un ta tubia. Tin ora mi ta bisa ègt mi tin dos tres banda mi ke wak tòg kiko mi por logra. Pero danki na Dios un bia via James Kroon nos a logra algu, anto deputado Edsel Cecilia tambe mi a logra algu, e no ta masha, pero tòg algu ta algu, pero e no ta masha si pasobra ku nada e ta e ta nada. Anto mi ta bin Boneiru tur ora pa mi bin, mi ta skibi karta, mi ta anto temporada ku nos a kuminsá nos a manda pa tur e fondsnan ku tin pa pidi koperashon ku kon nada. Nunca. Nan ta naba sigui tog. Me sigui tog. Me musta nan cu me sigui, anto cu si e loke cu nos a genera e aña aki, nos a bute pa cuminsa cune otro aña. Asina e ta bay. Anto con pa un banda di Boneiru of di Rincon yega cerca boso pa bin presenta, con esey ta bay? Mi sa bin Boneiru paso di mes mi ta bin Boneiru tur ora tur aña mi sa bin Badia di Rincon anto mi ta acerca nan mi ta puntra nan anto nan ta bisa si nan ta willing pa bini pero mi ta sali bisa nan si cu nos no por paga tur e gastonan paso e ta hopi anto nos no tin moda pa paga tur nan ta compronde e banda cu mi ta goza cu te ainda mi ta goza ta watapana despues ta Nelly su grupo nan a bin anto mi ta bisa nan loke cu mi por ofrece nan ta Esta dia anto ku di mes nan bin mi ta paga nan e toká pasobra mi no por paga tickets pa dies òf diesinku hende. Ya nan ta hopi sí, pero mi no por bai paga ticket pa hopi hende si nesu nos no ta haña subsidi. Promé ku nos sigui, Elba por duna nos e number di telefon si un banda ke bin toka? Ay no, por ta e aña aki no, pero otro aña asina bo tuma contacto cu Elba, bo por duna mi bo number di telefon pa nan? Of e ta dificil? No, e ta dificil. Mi number di telefon ta. Ya, mi ta note, despues nos ta bolbe bis'e, si? Cero seis, 28, 41, 89, 36. Ok. Sero seis, 28, 41, 89, 36. Esei ta e number di E number telefon di telefon. ku kalke grupo ku tin gana di bai presentá den Dia di Rincon òf Simadan na Hulanda, serka Rincolanda. Nan por yama Elba na sero seis, 28, 41, 89, 36. Sí. I Elba tabatin bon eksperensia sí ku tur e gruponan ku a bin toka pa Elba te ku awor. Sí, sí. Tur ku a primintí a bini. Tur, anto nan a gusta tambe. Tur a gusta. Dia nos a hasi dies aña, Foyan Boys a bini. Foyan Boys a bini pa nos tambe dia nos a hasi dies aña. Grupo Carillo tambe bin dos biaha. Mel y su grupo bin cuan un bia, Watapana bin un bia, anto M M e muchanan di Van Jua MFK o ta F MFK? F Formacion Musical Cultural, Nan a bin dos FMK. bia, dos bia, nan a gusta. Anto nan a gusta cu nan na Hulanda ene nan a mira e muchanan na ene nan a bira loco cu nan. Nan a gusta, nan a gusta, echt nan a gusta cu nan. Y ora cu nos ta conversando awor ey, Bo a menshoná Son Antias. Kon ta ku e kor ei? I lastimamente Emma e kor ei mester a kibra pasobra ku mayoria di e e muchanan, mayoria di e e miembronan di Son Antias a bin kas bèk, nan a bin Boneiru bèk. Ah, ya, no ta tin mas niun pa remplasá. No, hopi Nan jammer. tabata un bon kor. Bon kor, hopi bon kor, nos a kanta, no e e masha dushi mi ta gusta. Nos a bai ABC, nos a bin Aruba, Boneiru, Kòrsou. Hopi bon. Yam. Nos te mira poko potret awor aki ku nos direktor a risibí via mail. Laga nos ban mira anto el bata splika nos di e potretnan. Esakinan ta si 2015 si mintira. Si. 2015, si. Mira e. Bosbrug. E kas, e kasita ei, einan ta e Bosbrug, kamingo nos a organisí. Einan. Ta manera un kunuku? E un kunuku. Tin un hòfi masha grandi, mi masha dushi mi hòfi ta. Ata esaki ta di misa, esaki ta misa, esaki mi ta den misa tambe, nos ta hasi misa tambe na Hulanda, pa antianonan na Tilburg, un be pa luna. Ta pastor. Si, pastor Curtis, e kabamentu di di luna di tur luna, pero e e lastu djadumingu di luna. Esei tambe mi ta den komishon mai dies aña pasá, dies aña kaba esaki den kornan. Esei ta na e misa di Tilburg. Den Tilburg mes, si. Einan mi ta resa, manera mi sa resa na Bonaire aki, mi a yega Hulanda, mi ke mesun ko. Asina. Ata bo amigo Glenn. Glenn, esei ta Glenn. E, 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 tur aña Glenn ta ei. Sí, no? Tur aña. Aki nan, paso meskos ku aki nan, nan ta duna homenahe, tambe nos ta duna homenahe na e bonerianonan ku a destaká. Esei ta un bon koki na Tilburg, sí. Aha. Waldi. Esaki, esaki. Esei tambe mes, esei ama haña di Bubui Chirino. Danki Bubui Chirino. Aha. Ok, bunita. Ma ora ku e festi e festival ora ku tin e selebrashon aki no Elba mes bo ta bezig ta balia ku gosa ku nan òf ta bezig ta koordiná pa tur kos bai bon? Ki bo Mi ta ta hasi? bezig ta balia paso mi tin e komishon, e komishon tin ku traha paso ami e dia ei ta baliamentu tin. Sí, sí, nos a mira. Sí, tin mas potret. Ta bale la pena ku nos tin potretnan ku por mira Pa hende nan tambe, no? mira. Sí, pa hende nan mira ku ta wega tin, ku ta trabou tin. Aki nan ta apertura dje dia. Dia 2015 esaki ta así. Esaki ta di misa, esaki ta di misa, sí. Tambe wak ku mi mucha chikitunan ta hiba ofrenda dilanti. Hopi leuk. Misa tambe lo ta yen yen. Yen yen. Ma si bon proba nos a caba hasi diestres aña prome cu mi a bini. Aha. Si e e parti oficial sa tin hende di Boneiru ken asina sa presencia di Boneiru. Si James Kroon a yega e bini diferente biaha. Gezaghebber tambe yega e bin, Clark Abraham tambe yega e bini, anto deputado Nina ku Cecilia bin? Elvis tambe yega e bini. Esun Cecilia, mi ta kòrda su nòmber ora aki. Esun, no, e taba nèt e aña ku ku e mucha mester a bini esun deputado ei, Edsel. Edsel, si. Nèt e aña ku e mester a bini, e ta por a bini. Mi ta kòrda ta kiko a pasa, e ta kla pa bini. Danki na Edsel tambe a yuda mi bon. Ègt. Di mes e ta muchi Tilburg, se tambe biba Tilburg. Ah, ta conoci. Si, e ora ei. Ya nos a combersa mei ora caba. E colaboradornan di e programa cu ta Between Two Buns, Nostrea y tambe Jaimes, antes Boutique Vita. Pan ku beleg, rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno, sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns. Ta sirbi tambe sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrot 49. Nos Strea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shetor di mainta te shetor anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis, ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Jaimes, Jaimes antes Boutique Vita tin tur sorte di trahe di baño pa dama y cabayero. Shorts, camisa, trahenan casual, diferente tas y no papia mes di souvenir. Ayanan nos por haña bandera di Boneiru, pen di flamingo of un emblema di Boneiru. Y ta na Jaimes so bo ta haña nan. Jaimes ta. Antes Boutique Vita, danki na nos patrocinadornan cu ta contribui cu nos programa di tur djamars cu ta Conversando cu Emma. Danki y Elba nos tabata conversa nos tin video tambe prome cu nos pasa e videonan con bo por conta mi di 2015 tabatin hasta cancionnan cu Dedica na Rey e dia ei Johnny Vlijt a sali e tabata na Hulanda si Johnny Vlijt a sali ganador absoluto con bo conta mi dje aña ei paso e aña ei tabata un impacto m'a comprende. Si e aña ei tabata hopi bon anto toevallig nos a manda paso mi a manda carta pa mi a manda carta pa Rey tambe nos a manda carta pa nan anto un biaha cu nos a manda carta p'e despues cu el a bin fe Boneiru pa el a bin su siguiente aña ayanan Anto nos haña kontesta ku ta yammer e mester a bin Surnam, anto e n'ta por a bai. Pero e di ku mi keda manda kòrd'é tur aña unda e biaha aki e ta yega si. E ta logra yega si. Anto e dia ei tabata hopi bon, masha hopi hende mes, hopi hende. Si, awoki na Kòrs na Hulanda e aña aki ta ki fecha e ta atrobe? E ta 28 di mei. Kisas 28 mei despues kuantu aña e lo ta bolbe. Despues dos aña, si. Pero m'a pensa mi di mi no ta bai hasié paso ora nos ta kuminsá prepará nos ta kuminsá prepará un luna dos luna nos ta kuminsá prepará kaba fo'i novèmber desèmber nai pa e aña ku ta bini pero mirando kuen di covid esei nan mi sa kon lo bai bira anto nos a pensa nos ta bot'é gewoon nos ta bai hasié grandi gewoon un simadan anto paso mester tene kuenta ku Hopi hende no mester drenta keseinan ku ko luga awo mane mi ta komprende ku e ta e bira grandi paso mi ta akinan pero ta trabou tin paso ta masha hopi hende ta bel pa bestel karchi ku ko dus ami sa kiko lo ta e pasa pero e ta e bira grandi si. Semper bo ta premira no ku en bèrdat Anto masha dia e hendenan bin huntu. Huntu pi otro be. Tur ke topa otro dia di Rincon. Si, anto e ora e ta bira un simadan. Un simadan, pero ya, ami no sa, ègt mi no sa. Tin grupo di Boneiru ta bai? E aña ki nos tin grupo di Boneiru, dor ku mirando loke ku nos a pasa den ku kos, nos di laga nos wanta. So e gruponan ta van plan pa bai, si mi ta tin dos grupo pa bai, pero. Nan a keda wantá, nan di ku mi, Awel, otro aña sí ku Dios ke nan tei. Pero e aña ki nos ta bai ku e kantante, mi tin ku bisa Dairon, Dairon ta mi favorito, fo'i mucha Dairon a kuminsá kanta. I esei tambe ta su su bisawela ta Shon Ban, Shon Ban? Shon. Sí, sí, Shon Ban Mercera. Ta hendenan ku sa kanta si madan. Ta hendenan, awel e kos ta den su sanger, e no por yuda. Anto semper mi a bisa Dairon a mak mi hopi aña ku nos, mi di kuné Dairon, Mi ke pa bo bin pa bo bai kanta ke banda na e aña ke dus. Ku bachi bachi. Bachi bachi ando ku dak di zim. Ke ta kompaña nan. Awo e dak di zim ei ta den e meneer di Tera Kora ta toka of ta den bachi bachi? Bachi bachi. Bachi bachi. Esaki e dak di zim ta ku nos a kuminsa ku dak di zim prome el a e ta ta E ta cosa prome morotin. Ah, ta morotin a bira dak di zim. Do, e las ples, las ples dos banda, poko a bai, a bai na bai lanta bachi bachi e banda, ande sobra na a bin lanta dak di zim aki. Ah, anto morotin esun ta ei mas. Morotin ta ei mas, na a dun'é nomber dak di zim. Dak di zim. Anto ku tur eseinan ku kos ot kanto ku yoyo tambe nos a tene dos bia. Si. Otro aña ku Dios ke nos a sigui kuné. Ken a yega na e dosnan? Eso mi kier son yanga gana. Si, e mucha di Caricha yega y gana, Angelo. Ah, ok. Angelo yega y gana anto cu Daisy. Daisy, Di Nel. Ok. Gana, si. Elba tin e cantantenan of e artistanan di Boneiru of di Rincon registra ayanan? Bo tin tur? Bo sa, ok. Anto woki ta tin, e aña cu a caba ta tin hopi hende djaki nan ta bay tuma parti den canto crioyo na Hulanda. Pero otro aña cu Dios ke nos a bin cune. Ok. Awel, nos tin video pa nos mira? Sí. Bo ta ke algo di agrega prome cu nos sigui? Kiko mi por, mi tin ku bisa serka tambe ku nos ta bai buta San Juan tambe dia bintisinke yüni. Tambe nos a but'é tres kuater aña, awor ki nos ta bai sigui kuné tambe. Voorlopig tur aña nos ta bai but'é e San Juan, anto Nel Piar ta bai kanta San Juan pa nos na ayanan. San Juan. San Juan. Dushi ku bulamen di kandela ku tur eseinan, kultura tambe sa bai pero mi ke a sa ku e aña aki e no a keda kla dor ke tin lès ku eseinan, e no ta sigur ainda di e biahe pero Nel si ta sigur. Anto e San Pedro i San Juan ei tambe nan ta bin hopi? Hopi hende. Anto ei den mes anto ku bulamen di kandela ku tur eseinan tin stand di kuminda, boka dushi ku tur eseinan. Tambe hende nan gusta e makamba nan e e e makana ta pidi pa nan gusta wapa. Ai ai ai. Laga nos ban mira poko E video. video. Si. Bosonan sa ku despues di un tremendo dia di Rincon selebrando aya na Rincon huntu ku nos rinconeronan mi tambe tabata presente. Nos a selebrá un grandioso Dia di Rincon aya na Boneiru, na Rincon, i Anor a tuma parti pa nos bin selebrá nos Dia di Rincon pa nos bonerianonan i nos kurasoleñonan, arubianonan bibá aki na Hulanda. Na nos kesakeaba di Boneiru i lo demas presente, Mi ta desea boso un felis atardi, bon bini huntu ku nos pa asina nos por selebrá nos dushi dia di Rincon aki na Hulanda. Sendenan semper tin ku keda huntu, pasobra nos ta un generashon. Di hende ku talento. Masha hopi talento nos tin pa trese pa e mundu i pa asina yuda inspirá tur hende pa nos krea e union entre hende. E union ku nos mester den e mundu aki. Ban traha riba dje. Elba ku bo tim sigui traha riba e loke ku boso ta trahando aki. Ta algu grandi. Hopi grandi. Nos tabata tin na Boneiru luna pasá bishita di pareha real ku a pasa tambe mesun dushi dia di Rincon. Ora bo invitá nan di Boneiru, nan di nan ta bin e evento di aña na Boneiru ku ta Dia di Rincon. I ta esei ta e úniko evento grandi ku Boneiru konosé hopi ku lo a sigui bira mas grandi tambe manera bo mucha bisa. Awe mi ta aki nan pa promé biaha na Dia di Rincon di Hulanda i mi mira kaba ku ta un sukseso ta i un biaha mas danki na Rinconlandia pa mantené nos kultura boneriano bibu na Hulanda i tambe bibu na nos bonerianonan ku ta biba na Hulanda. Un kos mi ke bisa di parti di Boneiru, mi tin nos tin awor riba un tim hóben ku a kaba di sinta den un gobièrnu nobo ku nos a bai traha duru pa drecha nos isla, pone e Boneiru dushi ku nos ke i obviamente ta pa bosnan ku ta aki riba nan nos por spera bosnan un biaha bèk na kas muy pronto òf den futuro pa yuda engrandesé nos dushi bida baranka di laman. I masha danki, mi no tin boka di gradisí e gobernashon di Boneiru, mi ta hopi kontentu. Mi ta kant'é ku honor komo un bon boneriano i un bon rinkonero. Masha danki. Asina nos tin ku yama danki na Glenn Thomas ku a obsekiá nos e video asina nos por a mira kon dushi nos rinkoneronan a gosa aya na Tilburg na 2015. Mi a nota algun mandatario dje dia ei. Nos ta tin Gerald Silbery tambe, Clark Abraham, Robbie Beukenboom, Departamento di Skal, Timoteo i tambe Christopher, te personanan ku t'ei aki na Boneiru ku a presensiá e dia di Rincon tambe ayanan, ku a pasa asina dushi pasobra Gezaghebber a bisa e ta un sukses. Anto ta hopi a kuminsá no? Sí, sí. Hopi bon. Nos tin mas video pa mira. E tempu ta asina korto, mi oyentenan, pero mi ta spera ku tur kos ta kai na agrado di nos oyentenan awe tardi, mira algu otro di nos rincon kon nos ta selebrá aya na Hulanda huntu ku Elba Mercera na kabes di Rincolandia, si? Rincolanda, aha, mi a tende, Rincolanda, ke men landa Hulanda? Rincon Hulanda, si. Rincon de Hulanda. Hopi bon. Laga nos sigui, director. ku nos tempu ta bai terminá, pero ainda Elba tin mas kos di konta. So ora ku e mira e tur e multitut e multitut ei, bo ta bisa, oh, ata tal hende. Tin tin di nan bon Tin ka mira mes. fayesé, Sí, tin ka sí. fayesé kaba, ya, lastimamente, pero nan gosa si e temporada ku nan ta ta tur. Mi tin ku bisa tambe ku ta tur aña ta asina aki, hopi hende ta bin, anto ku bo tin hopi Aña si mira un hende bin e dia di Rincon lo bo topa kuné. Sí. Anto Elba mes nan nan ta keda bin kuminda bo kon kon e dia i Sí, ta pa nan bo. e e nan ta hasi mi loko. Bon trabou, bon trabou, sigui asina. As tur biaha mesun ko anto awoki ya mi ta mira awoki ene e hendenan nan Hendenan ku ta mirando woki, mi sa ku tur hende ta mira, ku hopi hende ta mira. Nan por mira, nan ta mira riba Nan mester Facebook mira, of YouTube. nan mester mira ta kiko mi ta hasiendo, pa nan kere ku ta hende kens mi ta, ku mi no por organisá No, mi ta kere si. ku kosa na Hulanda. Pa esaki ta pa nan mira, hendenan ku nunka no a bai òf nunka no a mira, mira awo, awo ta Prueba, ora. e prueba ta e loke nan ku nos ta mira. Sí, Anto, esei ta e prueba. no, no pensa ku nan ta pensa asina, pasobra E evidencia, e evidencia ta papia tur cos. Ta papia tur cos, paso e bobonan, e bobonan, awe mi nan caba cu mi riba Facebook, pero a te prueba aki. Palabra no mester ta hopi. Si, un ta nada, sigui, sigui, pasobra hopi bia e e reclamonan ta personanan cu ta haci nada, hopi bia. Y mi sa ki mi ta bezig cu ne, no pa un aña of dos aña, 20 aña, otro aña ta 20 aña cu poder di Dios. Sí, sigui mantené. Sí, como laga. Nos tambe a hasi hopi, nos fundashon a hasi tur e aktividatnan mas di 20 aña tambe. Tambe, Anto sí. p'esei nos nos sa kiko e trabou ei ta enserá. Anto mi ta duna un palabra di Animashon pa sigui, no worry kiko hendenan ta papia, sigui padilanti pasobra hopi bianan ta purba pa kibra bo, pero bo ta mustra ku bo tin e balentia pa sigui padilanti. Anto p'esei 20 aña nos por bisa ta ta hopi kompará ku otro añanan. I Nos, mi ke duna un ehèmpel di di nos fundashon mes. Dia ku mi a prome prome dia di arte, un persona ta menshoná algu ku a pone un artista yora, bin bisa mi ku e artista ei di e no ta partisipá pasobra en ke pa Emma gana plaka riba su kabes. I siendo ku esei ta tur loke e artistanan bin kuné ta pa nan mes. Un mesa so Nan nan mester a paga paso nos tin cu huur e mesa pero artistanan cu ta pinta me laga nan para canti palu camin cu ta tin espacio pa nan por a para pinta sin tin mester paga nada pero esey mi a mustra tambe cu tur aña pone un spandoek. Un siman largu y ora mi mira e spandoek ey mi ta bisa mi a demostra cu mi ta sigui padilanti anto el a bira 25 aña no niun hende por a kibra nos pa haci esey y a bira internacional p'esey sigui padilanti pasobra ora mi tende cosnan mi mes a pasa den tambe bo e ora ey nos ta sigui cu e video pasobra. Minuutnan ta kabando, Elva. Ban, ban mira un tiki mas. karga koi. Un bia mas, un bia mas. Bosan sabie, bosan sabie. No, no, mi lomba sinta anchu, no. Mi lomba sinta anchu, no. Mi lomba sinta anchu pa mi karga koi. Eh, eh. Ai, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, subi lombi otro con. Kiko mas si bo cria rabia riba mi, Kiko mas si bo subi lombi moroko ya yo. Eso. Danki, danki. E grupo Dak di Zim, Dak di Zim, mi a mira por ehempel Danny, ken mas Dairon Dairon, a kanta hunto ku nan. Lonte, Marlon Mercera, Sí, ami ta tin. anto e e grupo ei semper ta respaldá Dairon. Sí, semper ta bai kanta ku nan. No, pero e ta kanta ku tur e banda Ku tur tambe, no? Sí. Anto nos ta tin tambe FMK, mi sa ku nos tin un, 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 sí, un mas? Sí, esei ta FMK mi kier sa, sí. E videonan ta pone bo bira kontentu. Mi ta kòrda ku nos a, mi ta resumí mi a mira Tico Balentin tambe kanta na e un okashonnan ei. Anto awor ei e e aña ei tabata e último aña mi ta komprondé di Kukuchá, Kukuchá. Kukuchá ta último aña, sí. Anto e hendenan a gosa sí, Elba. I ya e tempu mi sa kon nos ta terminá nos kombersashon pasobra Ya, nos ora yega. Elba, hopi danki p'e informashonnan. Asina mi a konosé bo tambe un tiki mas djaserka di bo hubentut i tur bo aktividatnan ku bo a hasi tantu aki na Boneiru komo na Hulanda. I un kos mi ta deseá bo, hopi éksito i sigui padilanti. No laga nada, sigui strech dilanti, no laga nada stroba bo. Masha danki Emma. Feliciano tambe masha danki. Tur kos bon. Danki.